Umata i tmurt n Leqbayel, anda ma tellam, di yal tama. Donc, ad s-iniɣ i Mass Ɛli Dardar akked d Ɛli Ḥeǧǧaz, d imnadiyen n temnaḍt-agi-nni, Bujima, Makuda. Ad s-iniɣ tanemmirt ɣef tirza-agi i nerza akkagi-nni ar taddart-nni taqdimt n zik. Tiwwura n Muceqfel, neɣ Muceqbel, akka i d-iqqar Mass Ɛli Dardar d Mass Ɛli Ḥeǧǧaz. Nexdem yid-sen ass-agi anadi-agi-nni ɣef l'architecture kabyle, taɣerma taqbaylit. Akken i d-iqqar Ibn Xeldun, taɣerma-agi-nni tbedd ɣef la construction, l'urbanisme. Ihi, agdud yesɛan l'urbanisme, l'architecture, d agdud i yellan yesɛa taɣerma civilisée, ad d-nini s tefransist. Ɣef akka d-nenna ussan iɛeddan deg At Weɣlis, nenna-d agdud diɣenni yettarun, d agdud yellan yesɛa taɣerma. Nekkni annect-agi, tira tella di la Kabylie, c'est préhistorique, s usekkil-agi-nni n tifinaɣ. Diɣenni ayen yellan ɣef ideqqi neɣ ɣef ufexxar, d tira diɣenni tettaru s tmeṭṭut s yiwet la méthode akkenni un peu spéciale, imi qqaren azamul. Diɣenni tura ad nuɣal ɣef wacu nexdem ass-agi, anadi-agi-nni ɣef l'architecture kabyle. Nexdem kra, nektal-d akk ixxamen-nni, nektal yakan ixxamen yellan tura, ixxamen i d-nettaf tura i tudrin n Leqbayel. Llan trois types. Llan wid meẓẓiyen akk ya, un exemple, ad wen-d-fkeɣ amedya. Ixxamen i yellan iṣedduq ufella, 3 mètres la largeur sur 6 mètres, 7 mètres akkenni i teɣzi. Llant igad yellan i Bugaɛa, meqqrit ɣef igad yellan di Ṣedduq ufella. Igad yellan i Micli diɣenni, nezmer ad d-nini am wid n Ṣedduq ufella meẓẓiyit. Igad yellan deg At Leɛlam, meqqrit. Llan igad yellan moyen, d talemmast, ur llin meqqrit, ur llin meẓẓiyit. Acu s umata, wigi mi neqqar d talemmast, wigad meqqren akk ya, 8 mètres, 8 lmitrat i sɛan di teɣzi. Acu igad i d-nufa ass-agi-nni di tewwura-agi n Muceqfel, d ixxamen meqqren, yeɛni sɛan azal s waṭas, imi wen-d-nesken un petit schéma. Hatay, sɛan 10 mètres 60, voilà, 10 mètres 60 i teɣzi, akka, 7 mètres 40 di tehri, voilà, i tehri, 7 mètres 40, i teɣzi, 10 60, yesɛa tawwurt ad d-tkecmeḍ deg-s, tawwurt tis snat ad teffɣeḍ syagi. Keččmen-d akka, tteffɣen akka, neɣ ahat keččmen-d syagi, tteffɣen akkagi, imi tura, ɣef akka d-nenna, taddart-agi teɣli akk, qqimen-d kan akkagi kra, qqiment-d tɣemmar-agi merra. Ur neẓri ara ma syagi d-keččmen, neɣ syagi d-keččmen, neɣ tteffɣen akkagi-nni, kif kif, ma kecmen-d sya, ad ffɣen sya, ma kecmen-d sya, ad ffɣen sya. Ihi, ixxamen-agi i nufa i taddart-agi, neɣ i teɣremt-agi n Muceqfel, sɛan snat tewwura, mqabalent-d akkagi, myagarent-d tin ar tin. Ɣef akka d-nenna ɣezzifit aṭas, sɛan 78 lmitrat carré la surface, 78 lmitrat carré. Igad yellan tura, wigi xaṭer d ixxamen n zik, sɛan 78 lmitrat, igad i nettaf tura i tudrin, sɛan 40, 45 mètres carrés, am akkenni qrib double. Axxam-agi, am akkenni d sin iberdan, axxam n tura d sin iberdan deg ixxamen n zik. Ihi, d ixxamen n zik i imeqqren, ama ad d-nini, wagi d axxam, akkagi. Wagi d axxam, wagi d axxam n zik, 2000 ans ar deffir, 3000 ans. Axxam n tura, ha-t-ay amek. Annect-a. Axxam n zik, akka. 2500 ar deffir, neɣ 2000 ans ar deffir, ixxamen n zik ɣezzifit, hrawit ɣef igad yellan tura. Ha-t-ay d acu ara wen-d-iniɣ ɣef l'architecture-agi-ni. Donc, agdud ibennun akkagi-ni s waṭas, yettarun s waṭas, d agdud yesɛan taɣerma. D acu diɣen i nwala deg yixxamen-agi n Muceqfel, d akken tiɣemmar-agi d-tettwalim d tiberkanin, xeddmen-tent d tiɣemmar d timeqqranin, 40 fois 60 centimètres, tigi. Axxam-agi ibedd akkagi ɣef tɣemmar, tigi mi neqqar tiɣemmar, d iblaḍen neɣ d iẓra, d imeqqranen, 40 fois 60. Voilà. Ihi, s umata, ixxamen n zik meqqrit ɣef widak i nettaf tura di tudrin n Leqbayel. Ad d-yas wass nefhem exact. Ma uɣalen, ma llan d imerkantiyen, neɣ sɛan irgazen yeskarayen leḥwari, yeskarayen ixxamen, neɣ yettarran ixxamen imeqqranen, uɣalen ulac, ur zmiren ara, neɣ iḥres-iten-id ucengu, neɣ tḥers-iten-id la nature, peut-être les séismes, et cetera. Uɣalen ur bennun ara ixxamen meqqren, bennun igad kan meẓẓiyen akkagi, 8 lmitrat, imi nenna-d zik 10 mètres 60, tura 8. Même la surface tenqes s 40% par rapport à 2000 ans ar deffir. Tanemmirt ihi. S-iniɣ tanemmirt i Mass Ɛli Ḥeǧǧaz, tanemmirt i Mass Ɛli Derdar ɣef tiktiwin i ɣ-d-tefkam ɣef temlilit-agi-ni. Tanemmirt akk i yigad i ɣ-d-iẓerren, i yigad i d-isellen s umata.